Helal olsun be. Son zamanlarda trend olmuş bir yiyecek bu. Muz mu? Ananas mı? İçinde yumurta gibi bir çekirdeği var. Ben pazardan alıyorum da tanesi çok pahalı. Evet, çok güzeldi ama ben onun ne olduğunu yani aklımda da ismi mango, avokado. Evet. Yes. Her cuma kapımızın önüne kuruluyor. Ha. Oradan böyle hep alışveriş yaptığımızda en son bir şey alıyoruz. Hemen yanında böyle kapıdan çıkarken. Güzel. Balık alıyoruz. Özellikle Ekim ayının sevdiğimiz balıklardan bir tanesi. Tekne. Teknelerin önünde ne olur? Yatarız böyle. Ha? Teknenin önünde. Tekneye gideriz, tamam, güneşleniriz. Oh, severiz böyle. Ama oraya ne diyoruz? Teknenin o tarafına ne diyoruz? Oo, nereden geliyorsun der. Ama üstte güneşleniyoruz, yatıyoruz yani. Teras. Terasın işte tekne caddeler var. Benim böyle sırtımı kaşıyorsun ya. Tamam. Tamam mı? O çıkık bir yer var oralarda, 2 tane. Kürek. Kürek. Kürek yemeği? Yes. Rakının yanında kullanılan yediğimiz bir şey. Peynir. Bakliyat. Fava. Hakka fava. Başka? Humus. Vay. Anlıyız. Evet. Değil mi? Bu kalabalık ortamlarda yaptığımız bu şeyin adına ne denir? Döktürmek. Evet, döktüğümüzde kalabalıklar herkes vay burası da iyice şeye döndü. Hani Allah duymuş diye işte neyse. Bu yarışmalarda insanlar birbiriyle ne yapıyor? Dövüşüyor. O kelimeyle türet. Nasıl bu olay? Dövüşmek. O kırmayı. Vurdulu kırdılı. Türet. Bir şeye. Hani bu mücadelelerde insanların... Kafa kafaya. O kırmayı türet. Kırmak. Boynunu kırmak. Nasıl bir şey yapıyorlar birbirleriyle o mücadelede? Ağzını kırmak, kafasını kırmak. Allah! Ne? Kıran kırana. Kırdım işte. Tamam neyse. Boş ver. Geç. Bizim Gelibolu'ya gittiğimizde bir tane tülü sermiştik uykunun arasına. O tül neydi o her şey? Cibinlik. Yes. Bir hayvan var tüylü, kalın, evet. Gözlerinde halkaları olan. Panda. Ama bitti. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jingle bells ringing in right ear. Jingle bells sound it's all so clear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers falling down. We stay up waiting for Santa to arrive. Drive down the chimney.
videolarda, yeni sezonda, yeni harikalarla Carolers are singing outside our door. Lovely song we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Oh, a Merry Christmas Day. Oh. Günaydın. Yeni yılın ilk saatleri. Bugün biraz öğlene doğru kalktık. Ama çok keyifliydi. Şöyle bir Akdeniz manzarasına karşı bakar mısınız? Zeytinlerin içinde Kalkan'dayız. Şimdi Kalkan'da bir Airbnb evi tuttuk. Likya House diye geçiyor. İşte biraz araştırdık Nazancığımla. Öncesinde işte biraz baktık Airbnb'de nereye gideriz, ne yaparız, ne ederiz diye. Sonra burayı beğendik, iletişim kurduk. Çok güzel bir karşılanmayla. Hem ilk iletişim de çok güzeldi. Sonra karşılama da çok güzeldi. Geldik vallahi 3 gün nasıl geçti hiç bilmiyorum ama o kadar keyifliydi ki. Sessiz, sakin bir yer. Özellikle zaten bu sezonda çok daha sessiz, sakindi. Yani bakar mısınız? Dağlara, taşlara, her yere ev, taş ev, havuzlu evler dolu. Dolu demek ki çok tercih ediliyor. Sosyal medyadan da görmüştüm. Kalkan tarafı bu tip böyle havuzlu evlerin olduğu lokasyonlardan bir tanesi. Demek ki tercih ediliyor ki bu kadar çok ev yapmışlar ama şu kaldığımız evin şirinliğine bakar mısınız? Tek katlı 2+1. Ah, bir de şömineli. Hay çok güzeldi. Yılbaşında işte dün akşam da şöminemizi de yaktık. Gelin şimdi hep beraber bir gezelim meraklıları için. Havuz epey büyük. Yüzmek için çok ideal. Yani bir de buraya yazın gelmek lazım. Her gün göreceğim. Değil mi? Yazın gerçekten çok keyifli olur. Herhalde sudan çıkmayız. Şuraya şeyleri de atmışlar, minderleri. Burada tam bir güneş banyosu yapılır. Ve bu veranda epey de büyük ve çok konforlu, rahat. Şezlongları var, üzerlerinde minderleri var. Şuraya langırt masası bile koymuşlar. Çok güzel. Aynı zamanda bakın odadan da direkt çıkış var. Hadi bu sefer buradan gireyim. Ya da önce bir bahçeyi dolaşalım, en son içeri girelim. Hadi gelin. Burada barbekü için alan var. Evet, biz hiç kullanmadık çünkü fırın yemekleri yaptık hep. Ama yazın gerçekten keyifli yapılır. Şöyle çok tatlı bir giriş kapısından giriyoruz. Zeytinler. Böyle de bir arka bahçesi var. Klimalar o kadar güzel çalıştı ki, hem odaların üçünde de var zaten ama o kadar güzel çalıştı ki akşamları serin oldu. Ama gündüzleri işte Antalya'm yani. Harikaydı. Evet. Şimdi bir tur attık. Gelin içeri de girelim. Oo, güneş banyosu mu yapıyorsunuz Güngör Bey? Güneş tadını çıkartıyorlar. Ay harika. Hadi şuradan girelim. Bakayım ışıkları açmama gerek kalacak mı? Sanıyorum kalacak. Şu ışıkları bir açalım. Akıllı ev sistemi varmış zaten. Beyefendiler de evden açıp kapatabiliyorlarmış. Çok güzel ve konforlu bir evdi. Gerçekten arkadaşlarımız da öyle, biz de öyle. Çok beğendik. Her şey vardı diyebilirim. Fırını, üstünde mikrodalgası var. İşte çay, kahve makinesi, ısıtıcılar, baharattan işte tuzlar vesaire. Buzdolabı, normal ev tipi büyükçe bir buzdolabı var. Makine şu anda yıkanıyor işte. Çıkmadan önce şimdi bulaşıklarımızı koyduk. Dolaplarda kaplar, kacaklar, çatallar, bıçaklar. Bu tip şeyler var. Bu böyle yerlere gelince şey yapmak gerekmiyor.
Mesela şöyle açayım. Bakın burada rondo bile var. Rondo var, blender var, tost makinesi var. Tabakları, çatalları. İşte bu tip şeyler. Bakalım burada ne var? Evet. Tava, tencere. Şöyle bahçeye bakan bir pencere. Bebekler için mama sandalyesi de var. Bu masa açılmıyor. 4 kişilik bir masa diyebilirim. Hani kalabalıklarda dışarıki masa herhalde daha çok kullanılıyor. Bir de daha çok yazın geliniyor zannediyorum. Evet. Şömine, ambiyansımız. Oyunlar falan da var. Burada kitaplar bırakılmış mesela. İskambil kağıtları da var. Şöyle bir müzik aleti. Şimdi bir odaya girelim. Bu odanın en büyük güzelliği zannediyorum şu karşıdaki kraliçe jacuzzi. Yalnız karyolalar ne kadar tatlı ya. Bakar mısınız, kaneviçeli vesaire, bir de nevresim takımları takmışlar ama karyolalara bayıldım. Ahşapları çok güzel. Yani gerçek ahşap, ağır, böyle eski tip. Çok hoşuma gitti. Ya güneşin odaya girmesi harika. Evet efendim, işte böyle de bir jacuzzi. Aynı zamanda bu odada bir de ebeveyn banyosu da var. Hem yan bahçeye bakıyor hem de havuza. Vallahi çok güzel, çok keyifli. Şöyle açayım ki manzaraya bakın. Burada mesela bir gardırop var. Boy aynası da konmuş. Ama diğer odada gardırop yok. Aslında şifonyer yerine keşke buraya da konsaymış. Daha iyi olurmuş. Hani bizim gibi 2 aile gelenler için zaten tek ailede çocuk odası olarak kullanılır ama burası da böyle çok tatlı bir oda. Beşik de var burada bebekler için. Evet. Ve burada ortak bir banyo, duş ve tuvalet. Ve burada da bir çamaşır makinesi var. Epey de büyük bir çamaşır makinesi bu. İşte böyle. Artık ayrılıyoruz. 1,5 aydır da sormayın başımıza gelenleri. Güngör sen anlat istersen. Aracımız AdBlue arızası vermişti. Işığı yanıyordu. Servise götürdük. Birkaç parçanın değişmesini gerektiğini söylediler. Ve ellerinde olmadığı için yurt dışından gelmişti. Bir de su kaçırıyordu. Evet. Aracın parçasının yurt dışına geleceği için de uzun bir süre bekledik. Ve sonuçta aldık. Çok uzun geldi. 3 ay boyunca köye gidemedik. Köye gidince hiç iş yapamadık tabii ki. Bol bol evde tembellik yaptık. O kesin, yani çok çalıştık. Çalışmaya devam ettik ama bol bol tembellik akşamları yaptık. Oyunları oynadık. Kendimize bir Xbox aldık. İçine düştük. Oyun dünyasının. Yani tam böyle kışı gibi yaşadık. Evet, aynen. Çok keyifliydi ve buna da ihtiyacımız da varmış. Dinlenmiş olduk. Ama tabii bu arada işte merak ettiniz, neredesiniz vesaire dediğiniz için de hani bunu açıklamayı da eklemek istedim. Çünkü köye de herhalde zannediyorum 1-2 hafta daha gidemeyiz. Ama ondan sonra artık köye de gitmeye başlayacağız. 1,5 ay Fransa'dan parçanın gelmesini bekledik yani. Evet. Evet. Sonra işte AdBlue, ya umarım artık bu arızayı vermez. İnşallah. O değişti. Trigger değişti. EGR değişti. Değişti. Yani işte ama böyle olsun diyelim ya. 2025 her şekilde güzelliklerle gelsin. Biz artık ayrılıyoruz. Evet.